tardes, ¿cómo les va a todos? Aquí estamos hoy en la playa Cachoeira do Bom Jesus, dentro de la bahía de Canasvieiras, compartiendo maíz limpio. Miren qué bonita tarde hoy de octubre, viernes, nos espera un sábado maravilloso. La quietud de estas aguas, gente, por favor. Hoy vamos a tener una puesta del sol fantástica en un ratito nomás. Miren lo que es este sol, que ya se va a ir en breve. Aquí en Cachoeira pueden apreciar la bahía. Allá donde comienza Canasvieiras, pegadito a Canaslluré. Miren el tamaño de esta bahía, única acá en la isla de Amachía, con este tamaño. Y así finaliza en Ponta das Canas. Estoy más o menos en la mitad. Miren que viene. Qué bonito. Mañana sábado seguro que hacemos más videos. Va a ser un lindo sábado. Vamos a ver a dónde los llevo. Hoy solamente quería compartirles este rato aquí desde Cachoeira do Bom Jesus.